largest FDI source, world largest income gaining country, world largest economic superpower, and so on and so forth. Here we will talk about mainly Pakistan. Okay, जो कि अपने आप में खुद ही सुपर पावर है, बट किस क्षेत्र में है? वो है टेररिस्ट के क्षेत्र में। एवरी वन नो अबाउट दिस कि जितने भी वर्ल्ड में टेररिस्ट हैं वो किसकी देन है? पाकिस्तान की देन है। पाकिस्तान ने और तो कुछ कंट्रीज़ को दिया नहीं है, ओनली दिया है तो क्या? टेररिस्ट दिया है। सो हियर वी विल टॉक अबाउट मेनली पाकिस्तान, नॉट जस्ट पाकिस्तान, मेनली टॉक अबाउट पाकिस्तान मीन्स आर्मी. Okay, what they are doing in their own state, like Balochistan, and what they done previous in 1971 in Bangladesh, that emerges a new country previous known as East Pakistan. So here we will basically try to see how Pakistan army doing cruelty in a Balochistan. Okay, so here some tweets. You can see Balochistan army abducted. First, what they are doing? Just they are go there as a innocent boy, innocent person. Then their original face come out. How original face? First they abduct person. It means Balochistan pupils. Then killed them. It means thousands of hundred. Here mainly right here 100, but it's a you can say first they capture 100, then 1000, okay, then 10,000, and these data continuously ongoing. Hundreds Baloch women and children kidnapped. Then first they killed man, then child, and then raped women, and then killed women. Okay, here some picture for you. These are very, what can say, I don't have word to elaborate or say anything about this. Okay, ये तो कोई मतलब आर्मी किसी कंट्री के अपने लोगों के ऊपर, अपने बच्चों के ऊपर तो ऐसा जुल्म नहीं करती है जैसा कि पाकिस्तान आर्मी यहाँ पे क्रैकडाउन कर रही है. हियर सम अनदर पिक्चर दैट टेल अबाउट पाकिस्तान आर्मी. First we will talk about 1971. Here a short glimpse about this. First Bangladesh, okay, rape, murder, and first they again same story that they are doing in Balochistan. They also done there East Pakistan. Okay, first they abduct, then kidnap, then raped, then murder. These things happen and you can see here 2018 Balochistan picture. Okay, story is same, only year goal change. This is long story. Okay, and I found another picture that indicate 1971 Pakistan cruelty in Bangladesh. It means East Pakistan. And here you can see India and its neighbor, and also you can see here Pakistan. Here located East Pakistan, presently known as Bangladesh. Bangladesh thanks to India, because India tried to help liberate Bangladeshis in 1970 or 1971 onward. Here you can see this area, this complete portion known as Balochistan, and this voice for the Baloch people. Okay, this is all about Balochistan. I know what you are doing there, what is your mentality. यदि हम पाकिस्तान के एरिया की बात करें, बलूचिस्तान की, तो यहाँ पर आपको ट्राइब्स मिलेंगे मिले, ठीक है, ट्राइब्स की संख्या मिलेंगी, और जो लैंड मास के अकॉर्डिंग है, ठीक है, लैंड मास के हिसाब से ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रोविंस है. जैसे हम यहाँ पे स्टेट बोलते हैं, वहाँ पे प्रोविंस बोला जाता है, सबसे बड़ा प्रोविंस है. और जनसंख्या के हिसाब से, ठीक है, पीपल्स के अकॉर्डिंग ये सबसे कम है, मतलब जनसंख्या यहाँ पे सबसे कम रहती है, बट लैंड मास यहाँ पे सबसे ज़्यादा. क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई डेवलपमेंट नहीं है, इस कारण. थैंक्स फॉर लिसन दिस crucial information about the Balochistan. Make sure to subscribe and press the like, and also hit the bell icon.